järjekordiga. Kurat siin, sa oled siin ka. Palju on, sa võid hakata võib. Midagi ei unustata, midagi ei mäletata, aga see midagi tähendab seda, et on midagi, mida ei mäletata. Aga siin on küllaltki palju kirjas seda, mis on mäletatud. Ja eks tänasestki jääb võibolla mõni meenutus. Olgu peale! Ciao, pakka!